Isolko mitela, nisoenggipa, knatimsoenggipa sakantina nimaskanikoba on·ata. Jisu ching rong·brak. Rock of Ages Clap for Me, ia git namen mingsinggipa ong·a, aro Kristianrangni gisepo ia gitko da·alonaba namnike an·ching jakkalenga aro ring·kuenga. Uandake ia gitko sawa man·sa seaha, mai dakgipa obostao aro maio ia gitko seahachim, mitam bebe ra·giparang iani gimin haida knakujanaba gnang, aro mitamrang iani gimin knaha, ineba anga ma·sia. Indiba jemangan knakuja uamangna anga iano kan·dike share ka·atna namnika. Ia gitko segipa mande Reverend Augustus M. Tobladi ong·a, ineba agana. Aro uara saksa Reverend ong·achim. Salsao ia mande an·tangni kamoni neng·takemba adita uni biaponi, chel·gipa biapo ua neng·take dongengachim. Ua mamungnaba chanchigija jajrenga gri uandake an·tangni be·enrangko ba an·tangni kamoni neng·takna gita ua dikdiksa ong·katemba roengachim ineba agana. Rang·san ian dakgipa chanchisogija somoio una tanggitik a·sel ong·anirang sokbaaha. Mikka balwa ta·rakbaaha. Uandake una mamung dakeba kate chakna gita biapko ua nikatjaengachim. Ua chanchi bewale niatengon, mikronrangchi niwilwalatengon, ua adita chel·gipa biapo rong·kol damsako nikataha ineba agana. Ua biapona re·angemba ia dakgipa kenbegnigipa mikka balwa ta·rakbegipa somoio ua ua rong·kolona re·ange kate chakna biapko man·aha. Ia rong·kolo dongmitingo ua manderangni kal·ronggipa task kingsako ua biapo ga·ake dongengako nikenba uko koldoe chanchi bewale, ia dakgipa somoio Isolsa mandena dakchakgipa aro kate chakram rong·brak ong·a ineba ua gisiko chanchiatengachim. Ua an·tangni chanchigipa kattarangko gitni bimango sena gita ua nangnikaha. Aro an·tangni gisiko Isolni dongpaani aro ian dakgipa somoio Isol una kate chakgipa rong·brak gita chacha ong·a ineba ua ma·siaha. Uni gimin ua chanchi bewalemba gitrangko sena nangnikaha. An·ching uni segimin gitrangko nikna man·a. Jisu ching rong·brak ong·chong, katnapram chasong chasong ineba ua sea. Niamko chu·sokatna, pap watako man·pana, jakni kamari ong·ja, grapa skima chu·ongja, un ka·sachakana agre, naljokani gipin gri ineba ua seaha. Jisu Kristo mangmangsan kate chakram ong·a. A·gilsakni balmikkaoniba Isolni chel·chakani aro dilaniko nangchongmota ineba ua ma·siaha. Aro a·gilsako janggi tangmitingoba janggirangni neng·takani aro kate chakram biapara Kristo Jisusa ong·a. Uni gimin, a·gilsakni manderangna ba papna Isol an·tangni Depante Kristo Jisuko on·aha, chisolisako. Mandeni mingnama namgipa kamrangchi ong·ja, ineba ua ia gitko segipa bajanaba. Beben an·chingni namgipa kamrangchi jokataniko mande man·na amja. Indiba Kristoni on·chakaniko ba Kristoni chisolo sichakaniko bebe ra·achisa mande jokataniko man·a. Uni gimin ia jokata man·gimin mandeni janggi tangani biterangara kamrang ong·a. Uni giminsa da·aloba mande janggi tanganiko Kristoko ja·rikanio bite gnanggipa ong·na nanga. Aro ua biterangara mandeni kaman ong·a. Beben jokatako man·a mande kamchi ong·ja, indiba jokata man·gimin mandeni bite ba kamrangara Kristo dongkamani ba discipline-ko rakkianian ong·a. Uni giminsa ia gitko segipaba mandeni kamchi jokataniko man·ja, indiba Kristo Jisuni on·chakgimin chisolisako uni rugalgimin an·chichi mandeni paprangko su·srangna gita ama, aro mandeni papna ua chisolnisako sichakaha. Ia kattarangko ua miksongemba uni segimin gitrango janaba. An·ching uko nina ba nikna man·gen. Uandake ia gitko segipa task kingsani janggilosa ua gitni kattarangko chanchi bewale sena a·bachengaha. Rang·san una balmikka, ta·rakbegipa balmikkarang una sokbaengon, una mamung dakgipa kate chakna biap dongja. Rong·kol damsako ua man·emba ua biapo chanchi bewale ia gitko seaha. uan saksa Reverend ong·achim, aro uni bimungara Augustus M. Toplady. Ian Jisu ching rong·brak. Jesus, Rock of Ages, cleft for me. Sorry, Rock of Ages, cleft for me, ia gitko ua seaha. Da·alonaba Kristian bebe ra·giparangni gisepo ia git namen namgipa ong·a. An·chingdeba Kristo Jisusa katechakna biap ong·a, janggirangni neng·takram ong·a, ineba an·chingna uiata. An·chingni chipak korai gita nokdangna, janggi tanganina, mande sakantina a·gilsako chipak korairang gita ong·a. Indiba ia duk mikchini somoio an·ching ia gitko ring·a. Uandake ia git an·chingna ka·donganiko, mangrakataniko da·alonaba on·enga. Aro ia gitni kattarangba Isolni on·gimin gisikchi ba dilanichi iako seahani gimin iarang tanggipa aro an·chingna sakkiko on·enggipa ong·a. Maina Isolni gimin niatgenchimode, janggi tanganio ua an·chingni katechakna gita biap ong·a, aro uan janggirangni neng·takram ong·china Kristo Jisuko an·ching sakantina on·aha. Uan an·chingni janggirangni neng·takram ong·a.